Ja, ég ætla eins og að fjalla hérnum asíliða, svona kraftliða, eða hennan litla hérna, í asíungur. Þetta eru asíliðar, þeir eru búnir til fyrir riðström. Þar sem að rafallin er sem sagt, rafmagnsgjafin er eitthvað sem snýst upp í landsvirkjun og strömmurinn fyrir fram og tilbaka, hann fyrir sem hérna gegnum peruna og svo tilbaka aftur. Og svo fram og aftur. Við teknaðum svona hérna, þetta í þessu áttina og svo hér ekkert rafmagn og þessu hér í hinn áttina. Hérna reyndi ég að tekna segulsviðið, þetta bláa hérna, þess að rafmagnið hérna, býr til segulsviðið í taktu þetta og við núllið hér, þá ekkert rafmagn og þessi ásveit að geta B, það segulsviðið, þá ekkert segulsviðið. Ef að þessi spóla hérna, togar nú við þessa plötu hérna, þessa snertu hérna að svo við núllið, þá fer segulsviðið, þá togar við núna opnast aftur. Þá hún alltaf opna og loka, opna og loka. Það sem að gert, þetta kallað shading coil, það gerð rauf hérna í kjarnan, hérna í endanum ánum og settur hringur hérna yfir áli eða kopar og hann hotrétt á segulsviðið. Og það þýðir það að straumurinn sem orðin á eftir hérna í spólunni, 90 gráður á eftirspennunni, hann býr til nýtt rafsvið hérna með þessum hring hérna. Og þá myndir þetta litla segulsvið, þetta græna hérna, þetta minna í afli, þetta annað segulsvið sem kemur á eftir aðalsegulsviðinu. Þannig að þegar aðalsegulsviðið er 0, að þá þetta litla segulsvið sterkt. Og það heldur þá þessari snertu saman þegar aðal segulsviði hverfur. Þannig að shading coil býr til nýtt lítið segulsvið sem á öðrum tíma og tekur að sér að halda snertunni saman þegar að stóra segulsviði hverfur. Þetta shading coil. Og nú skulum við sjá hvað þetta virkar hérna bara á hérna í liðanum.